Kečči awal ass n wass-a ɣef tezlit taqbaylit aṭas i d-iqqaren. Ula kunwi teǧǧam anar tizlit taqbaylit-nni yellan zik ahat d aḍris yellan d aẓawan igerrzen, ass-a tuɣal d ccḍeḥ d ṭṭbel, wi kan ad tɛeddiḍ. Tura ak-t-id-bɣiɣ, ak-t-id-iniɣ acu xeddmen wiyiḍ, neɣ? Tamuɣli-inek? Aql-i d yiwen gar-asen. Aql-i nekk di tlemmast n wegdud i ttɛiceɣ. Sɛiɣ timliliyin, sɛiɣ les contacts d ifellaḥen, d les commerçants, d les intellectuels, d les artistes, et cetera. Sɛiɣ imeddukal deg ddiyaniyen. Sɛiɣ, yeɛni, akk, zeɛma nhedder ɣef tezlit n Leqbayel. Ttmagareɣ-d ifennanen i yi-d-yettrun, tikwal, akin ayen tebɣuḍ tecnuḍ-t, ugin ad ɣ-id-slen. Ttmagareɣ-d lɣaci nniḍen i k-yeqqaren ur nufi ara umi ara nsel, wa nekk aql-i gar-asen. Acki d-yeffeɣ wayen yelhan, finalement, mazal wid ifehmen taqbaylit, mazal wid ifehmen lemɛani, mazal wid yettrajun acu mi ara slen. Acki ulac acu ara slen, bien sûr ulac. Akka llan ifennanen, nekk ad d-greɣ tiɣri i yella ula d nekk, aṭas i yeqqaren, akin ama ad tessufeɣ aḍebsi, ugin ad smeḥsen, seg d widak i yugin akken ad t-aɣen, i yugin ad slen i diri, mačči d nekk. Nekk ayen yelhan xedmeɣ-t. Netta la. Ma yella ugin-k lɣaci, ha? Dar yiwet tallit, xleḍ, ur iban d acu yelhan, ur iban d acu n diri, kul wa. Parce que acuɣer iclex lmizan ɣef zelmeḍ, iqwa wayen n dir. Yella wayen yelhan, iqwa wayen n dir. Tura nekkni, yeɛni, ma tessurfeḍ-iyi ad rnuɣ kan cwiṭ, yeɛni, bac i wakken ad d-tezzi taqbaylit, njerreb tadukli. Njerreb-itt 4 ssaɛa i ddunit-nneɣ. Tefka-yaɣ-id lɣella. Dɣa deg wass-n, asmi, juste après l'indépendance, dans les années 67, 68 et tout, testagni ccna n teqbaylit, presque yeḥbes, parce que les idées-nni, ccna akken lɣerba-nni, leḥmala-nni n Uqbayli, et tout, nekkni iswiɛt-nni, les jeunes-nni, ttrebbin accuy, pas de téléphone, les pas mna, ur tuqiɛ ara deg wayen akken iḍerrun yid-sen nukni. Nebɣa ajdid, nufli ur d-fhimen ara. D acu, kkren-d ifennanen ijdiden, asmi d-nufa la chanson moderne. A baba inuba, non seulement quqren ccna n aberrani d-ikecmen akken acerkeḍ uɣerbi, nquqer-iten sagi, neḍfer-iten ar ɣur-sen. Tfehmeḍ? Ayɣer? Tella tdukli. Aḍebsi-nni a baba inuba, d win i njerreb tadukli 4 ssaɛa. Anwa i t-ixedmen? Ila Meẓyan Racid, yerḥem Rebbi, ila Belḥanafi, ila Muḥend Uyeḥya, ila Ben Muḥemmed, et cetera. Ala, lemxax teswiɛt-nni, les grands poètes teswiɛt-nni, igad, yeɛni, i yedduklen bac xedmen aḍebsi. Yidir yecna-t. Bah, c'est une bombe. Bah, le monde entier. Ila tmurt i ddunit ur ttafeḍ taqbaylit. Ha? Umbeɛd, hop, tadukli truḥ. Xelqen-d les groupes. Xelqen-d les groupes. Le minimum i xemsa d asawen. Llan xemsa, setta, sebɛa. Mkul yiwen wacu i yeẓwer. Travail collectif, yella yiwen yesɛa agerjum lɛali, yiwen yesɛa tamedyazt lɛali, yiwen c'est un bon musicien, et cetera. Kul yiwen wacu i yeẓwer. Ddakalen, xedmen-d acḥal les groupes i d-yeffɣen, wwin-d leɛǧeb. Ah, après ass-agi yiwen le groupe ur d-yeggri ara. Yiwen ur d-yeggri ara. Ayɣer? Ayɣer ta ddeɛwessu n win ur s-nezmir ara i tdukli, neɣ d tadukli ur nezmir ara? Ama, ass-agi tura, awal-nni taneggaru, des fois qqareɣ-as nesɛa. Après qqareɣ-as Allah ar d lekdeb ar ɣelṭeɣ ma nesɛa. Des fois ass-nni ur nesɛi ara, ah, xaṭi nesɛa. Amek nesɛa, amek ur nesɛa? Yella wayen i nesɛa, yella wayen ur nesɛi ara. Il y a des jeunes qui ont des très belles voix. Llan imedyazen, llan imusiqiyen, llan, walakin ur dduklen ara. Yiwen ad tafeḍ icennu, yesɛa la voix lɛali, d ayen i yesɛa. Tamedyazt ulac, ayen nniḍen ulac. Yella yiwen ad tafeḍ iẓwer i tmedyazt, ayen nniḍen, kul yiwen ixeddem weḥd-s. Alors, akken qqaren, yiwen ufus ur yettwacukk ara.